Vabbè dammi il via a sto video, sti cazzi del match, dammi il via Aspetta che apri Apri Billy a sinistra, 10 secondi E' solo jiki splat, but I know they're fool Whole squad full of f***** killers, i'm a killer too Senti shat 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 niggah Everybody get pa pa pa, niggah Niggah rah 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 r** niggah Senti shat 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 niggah 6 none this and 6 none that E' tutti mezzo Planta è pieni ct spawn 3 e rampa No, tutti e 4, ragazzata Ammazzalo, destra, veloce, veloce, ammazzalo Ed è fusa, a sinistra, a sinistra, a sinistra, a sinistra, a sinistra SINISTRA! Lì, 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 no, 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 no. You're the one, you're the one! Ti ho noire, ti ho noire, ti ho noire, ti ho noire Relax bro, relax, bro, relax, bro, relax, bro, bro So, relax, relax, bello. Morre! È lui, è lui! Non muore! Ma si è troppo. Ma non è tanto. Non muro tutti e due di shot. Non più le mie. Oh, bella! È stato così lungo. Sì, se si trote lì e tienes. Non vuole anche lì. C'è stato lungo, ed i capo non c'è lì. Ma non mi parte! ющoramente ancora? dai la tecnologia sto sfilando dai non per ora qua ilpodio che è da me oh mio no rifiutate siste Non sto capendo! Sono da un bel! Molto da un bel! Molto da un bel! Bravo Frank! Molto da un bel! Grazie a tutti Ma che fa? Non l'ho rifato Come se mi posso uccidere? Sparami in testa con la WP Sparami, è una strada Sparami, sparami, sparami Sul serio Sul serio What the fuck I throw these bait back east I wear my heart on the sleeve I know that we the new slaves I see the blood on the leaves I see the blood on the leaves I see the blood on the leaves I know that we the new slaves I see the blood on the leaves They're throwing hate at me Want me to stay at ease Fuck you and your corporation Yo, those niggas can't control me I know that we the new slaves I know that we the new slaves I'm about to wild the fuck out I'm going Bobby Boucher I know that pussy ain't free You niggas pussy ain't me Yo, throwing contracts at me You know that niggas can't read Throw on some Maybach keys Fuck it, sell out B I know that we the new slaves Yo, niggas can't fuck with me Yo, niggas can't fuck with A Yo, niggas can't fuck with A I'll move my family out the country So you can see what I'll say So go and grab the reporters So I can smash their recorders See them confuse us with some bullshit Like the new world order Meanwhile the DEA Teamed up with CCA They're trying to lump niggas up They're trying to make new slaves See that's a privately owned prison Get your piece today They're probably all in the Hamptons Frank and buy what they made Fuck you and your Hampton house I'll fuck your Hampton spouse Came on her Hampton blouse And in her Hampton mouse You're about to turn this shit up I'm about to tear this shit down I'm about to wear shit out Now what the fuck they gon' say now The plane Bro, hai quittato Hai quittato, Luca Perché hai quittato, Luca? Quittato? What? Ma che succede? Sei iniziato Luca, hai quittato Hai fatto abbandona Hai fatto abbandona Si hanno bannato, eh? Si rundao Pensavo di essere uscito Dal gioco Ma come è stato abbandona? Ma come è stato abbandona? Oggi ho preso i 30 minuti, che cazzo Why the fuck he's back? Ma come puoi essere dentro?